Hi friends, mayambo ahanbada khurumjari wakching yoksalaabanina kabok sabase kabok heta ningjange ningdamdabu yauradi ado mi ani natragadi ithandana saba yang wai kabok sidi mi ani sadragadi ado koi nupa suti lairingaida samina hobani tisu nong nini dang ngaisale tanbu talle khang thangasare du thoiding hana ngawrani thoiding se ngasa ayuk chambane adu kangba khara watle adu kai sukaide mai da bu thangkatpada mundaba pot ambu leite ko friends adum mulle ani si ju pokle adu aina si mathakta thuna ma de haidongdragadi da ka salidana ising kitang hapada masigi sini je akoi kaino dagi bihar dagi khoi naw pana moi mamana ba ma laibada chatlubada adudagi porakpani khoi hek sungbam haitare hek sungbam makhongdudagi pura original juhini je mai masu je khradi murap towe aduga khoi soibado khoi dukandagi lauragadi khoi soinaidana sidi soibaga sunya yaba janate adum bere bere petleba and haiku ani masu chini kangdana ba hapchanjare soidraga sumadi mathanda maisa khara phangbada brong brong che khai jarakpani na asam thuna chini je am thuna sawai mahi hek lang thorokpaga adum kongong ka ba se hore adum mulle mamit silaung laung ka ba hore chini kangbra kangdabra yenggerani mullaba na mulle ado aina kabok se ngasai aina ngaugi ba thoiding do khar lokthok cha hoye sina amuk lokthoe hijang khra matungda aina khaidok chabani sina horen totla kandane khoigi magi thoiding ji maning de ta nappaga ta leigiba aduna aina kaino chuhi hapa matungda dum khar tapna tapna chairaga napna nabana tawjabani yam thuna munman gre masi chini ji gyamen tade sina video man kitang namna bona chini je mai on thorokpada ta kongo na tawba karga le mi sa phaba hai ta ha khoina sum chuhi on babu oiro se mahi oina lowbido adu boiro dukan dagi matumbu lowro sidi chumun mundeba munbra na tengko ta lokthok tana khoi yengbada adu sidi kamai le thorokpada dum mulle rame gyamen ta haude amro kabok se manam je tabada ado khoina yam chaningi je sigi sumaina saraga thamgiba kabok sinde khoi chaningi je saba je loigra kandane khoi yangkok maningda kharaga khoi kelhoba saba yadaba khoi khangdaga amuka hapchallaga khoi chabado aduni ma yam hauri je aduni horen mayam chang munna chaduise sabaje ising khara khutta taidragadi kabokse ta yadabanina ising khara dum chotlage aduga kabokse sajare khara kanna tasandragadi hetaning haire eba mandi mai manamje suhi gi manamje as khunung sim tawjani si suhi je adu sumai tu maningda ta napsalle yade phana kanna hona bani naptana ba andum meta nappe ai isanu pi su yaure ai nupa su yaure kabong sagi duna sigei sajare dugo lai ama ka thokhrani ama khalau thokraga khoi chaba haurani sigi ngasai khoi si sagra kanda khoi yangko khoi saba loibegi makum haigadara totpa yadabdo adu khoina khangda khoina pana khangda loi hapsalaga mana si maida thangkalle sine mayam tana duji sigi kabok si geng laudana asmasi khuhaw ni masi chabada sumain tawba khoi loirakpagi khangdaga tosallaga tawbase aduni si kabok se mayamda yenduini ai ipam lomdu su yogduini yamba yamdaba yam sabadi natamnina amamani moida yawraga mahaw yenghanduini moju kabok se sa hek sabada sare khangmuta pihowdradine as saurakaduineba moju sai sumba kabok se am chajaningeba dukan ga yomba mahaw do manadrabanina sidi yang khangdi manamga se khunung sima tawe friends mayam adu friends support tawbiboina subscribe amandi like amam tang tawsanbiyo haina mayam da haijari amukwa hana khurumjari